mau ngerekomendasikan tiga seblak yang enak, yang prasmanan mulai dari 1000-an yang ada di kota Bandung. Ini mah wajib pokoknya buat para pecinta seblak nonton video ini sampai habis, jangan di-skip. Yang pertama ada seblak gacor teh santin waya di Kiara Condong. Pokoknya mah lamun ka dia bener-bener mau gagal karena naon di dia mah bumbuna gratis tapi tak tingali bara-bara saloko eta bumbuna teh. Ini sih kami pesen level 5. Wah, tak tingali warnanya juga nih sampaikan merah gitu atuh ya. Pas dimakan teh eueuh sama niladak ya walaupun lada juga tapi nggak paham si teteh nate ngabumbuana bener-bener pas pisan, amis lada bener-bener gurih cikurna karasa pokoknya bener-bener top mantap is the best. Si cekernya juga ukurannya gede tapi bener-bener hipu pokoknya mah ngeunah we lah. Yang kedua ini letaknya teh ada di pasar Kosambi pokoknya mana jero pasar aya tukang seblak ngaranna teh seblak wa oyoy. Sistemna teh sarua prasmanan kerupukna ge sapuasna hargana teh mulai dari 15 ribuan aja nu 10 ribuan oge aya. Pasti makan teh wah si seblak teh bener-bener otentik pisan rasa cikura teh bener-bener jadul siga nu direndos.